Kaže, etko nėrti utarva. Mama, ką man šis. Haka, harasi išsimeri. A, mama, brin, sapčiom. Apsirėkite? Angelė. Сынал. Нет, нет. Ок, что там шоу Ага, Сахарный пакет. Сумба, ангелы? Сумба, кисеги. Номер плюс. Бонусан, кисеги. Чего? Чего? Я хочу. Давай, то, чтобы мы были. Бонусан, Казна Чина Валерсус. Thank you.
шығар боз бала өкау үйде де туып түздескен құрбым күніде құрсын қыз бала өкау айдайын бастық сырымды өкау жүдетпе жылап жаныңды өкау әкең ұл болған шешен қыз құрбым солардан қалған сарым бұл Қанта кеміптік, наконец-то қант дейді. Қасыңда кәтенге соқты? Ялдық сұра. Біздің ана аржағымызда сансып тұрған кірлеріміз сұқып, мұна оңға дейін не жұмыс жасайсыңдар? Мен немін? Тер дәргермін. Айтқай. Кім оқсын ба? Мен сұңдекім. Жәрек, мәлін, малыма табаған сөз. Так, хорошо, еще берем. Да нифига. Бля. Отсюда. Черновский, как раз не стоим, да? Анализ. Там печащий лоб. Нет, нет. Сенал, чтобы середи ты? Угу. Андрей. Фугум. Фугум из ними. Ты видел, ты видел. Ты видел, ты видел. Ой. Пуран был, он готовит, он любит воду. Мам, мам, блин, совсем. Она касается ел. Жәйіп қанелерді отырға? Жасаңға, әне бір көрпен төшіға бастырыңыз. Саламыз қойды? Жүзі бар, дайын бар. А, бұл. Жасай беретін қатып, кеше мен жасап жаттың әттен кеш көрпесіп, мен қамаң жасап кетіп екөрсетінде.
А вот он. Жалама қойындаршы. Мама, Анелька айтшы, жалама футболда. Қазір дайын болған кезде ортасына қойамыз. Ортасына қойындаршы. Ату мен анымдай. Ол күшті дауысы қолатыр маманы. Я? Артыған мағаларсыңдар бақсы күшті. Асыз бағдыңыз ба? Былтыр барған бейіл шықпа, соған тек шығуға уақытымыз жоқ қой. Сонмайды. Интернетті ұмыт. Интернет қалаңа барғанда бірақ кіресің. Интернет байтасың бірақта таза ба. Мама, бет. Я, конечно, жоламыз. Апаңды, мамаңды отырсың кірші. Мен отыра бейсің. Отасына қойындашы. Бірден-бірден жасап аңында бірден ортаға қойып. Сіз болғанда... Қарай көрсетті. Қарай көрсетті. Қарай көрсетті. Сықпа құрып деген шығады. Нақсы. Кемдер бесесі оң? Не? Өй, анда құсап көмір алжас сенде болады. Қайта қояды? Сосына бұлай қоя береді. Бірден бір етті бақ бересе, соғана қоя берсін. Сонан кейін бәріне кеш керіп жүзе саламыз. Қоя салам. Қаным бейтесіңіз? Қаттымыз ба? Қатты мұза берсеңді болады. Мәке, қалаққа қоя бөрінде. Сонан кейін мұнаған тізе саламыз, е? Не? Жоқ, оныңнан елі домалағы сәп, бәрін домалақ қойып, да? Жоқ, маң қайдан істедім, ма? Кеше оған алдың. Сен сай берсеңді. Мұна сен тізең астымын өпішкенде көп шықты шайды. Сендер майда-майда құрттар жасамыз. Міне. Жоқ, томалақ құрт жасамыз. Жүрек істесен бола ма? Болан. Жүрек істесен. Асашын пішкіндек. Мама, сіл жүрек істесен бола ма дейді. Болады. Қайыққа салап. Әмен печеньке. Этот пирос. Можна, да? Конечно. Что это у тебя получилось? Без них же пикник-то чекан надо мыть. Не? Что круто? Ну, надо шашлык сделать. Сейчас я им заспал, кишка денег не стесни. Что, молодец? Он дымал корбен слова. Сразу не ставки тихо, да? А я не тебе говорила. Монтаж жасаймыз деп жүрмін. Иә. О, шыбын итак кіріп отыр ма? Дайын халады не ғой? Түрлі жүрген айтқандай дәмді болады. Аша саламыз да. Бір тосылай кептіресіздер. Дайын кеуіп шыға келіп, кепкенен емес өте саламыз да. Анақ су үшін өзіне саламыз. Қаз қанша сиыр сауатыстыр? 8 сиыр сауатымыз. Бұрын екі уақыт ауыз өткен, қазір онда екі уақыт ауызатын сиыр қалмаған ол.
Кери жібереш шнурик. Вец. Корона. Мен снеговик стелатрум. Папа, мен снеговик стелатрум. Ой, бас. Да. Тут без вообще шума уха барда. Да, шума лад. Тут. Не, без курт стелги келдик бе? Я. Баламыз болот пекен танышымда журналист болатынбыз алмат иштеп туруп астанага көчүп кетти азыр астанада иштейт ушинтибен кенже карындас алган Олар бір топ кетіре тұрмын тәді. Олар қалдың басында отырса да, жабдақты өлкен екті отырады екен. Будут ешкімде жоқ құттар бізде бар жақты күшті. Ешкімде жоқ құттар бізде бар жақты. Ешкімде нағы формал құттар бар. Отын бір қыздырып аласын бұл. Қолымнан құтшысын. Мені де бап. Папа, мені де түсір. Фигурамызды бұзу.
Сейчас обед, чтобы там уже жить не так хочется. Сейчас вот такие турки.